Lalu timbullah bermacam-macam dongeng dan hurafat yang membelenggu akal fikiran manusia, di mana disebutkan bahawa patung-patung itu ada kekuatan khusus. Maka Bismillah Iblis memanfaatkan kesempatan dengan membisikkan kepada manusia bahawa patung-patung itu adalah Tuhan yang dapat memberikan manfaat kepada mereka dan menolak segala bahaya. Akhirnya, manusia pun mula menyembah patung-patung tersebut. Dalam situasi seperti ini, Allah mengutus Nabi Nuh untuk membawa ajaran Allah kepada kaumnya, kerana Nabi Nuh adalah manusia yang terpilih dan beliau juga seorang hamba yang akalnya tidak terpengaruh oleh polisi kolektif yang menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Nuh menyeru kaumnya supaya tidak berhambakan diri selain Allah. Namun begitu mereka tidak memperhatikan dengan apa yang disampaikan. Sebaliknya, dengan sifat angkuh itu mereka telah mempermainkan dan membenci ajaran yang dibawa oleh Nabi Nuh. Hanya sedikit saja yang beriman kepada ajarannya. Nabi Nuh memberi peringatan kepada mereka atas azab yang diberi oleh Allah apabila mereka enggan menerima nasihatnya. Setelah hampir 1000 tahun menyampaikan ayat-ayat Allah, Nabi Nuh alaihi salam akhirnya mengadu kepada Allah tentang sikap kaumnya. Lalu Allah memerintahkan malaikat Jibril memberi panduan kepada Nabi Nuh untuk membina kapal. Sebagai seorang hamba Allah yang bertakwa, Nabi Nuh terus mempersiapkan kelengkapan untuk memberi kapal di tengah-tengah daratan yang luas. Sekiranya Nabi Nuh mengutamakan logik akal semata-mata, sudah tentu suruhan Allah itu diperintahkan seperti apa yang berlaku hari ini. Bayangkan sebuah kapal besar dibina bukan di pelabuhan Kelang, tetapi jauh di sayur Jaya. Nabi Nuh dibina oleh kaumnya dengan mengatakan benda buruk ialah bina akal orang yang pelik dan ditertawakan atas perbuatan Nabi Nuh yang tidak masuk di akal itu. Tetapi Nabi Nuh tidak mempedulikan semua itu dan tetap bersabar membina kapal seperti yang telah diperintahkan. Sehinggalah tiba sangat Allah menggelamkan bumi dengan air bah yang sangat dahsyat. Nabi Nuh telah pun di atas kapal bersama orang-orang yang beriman. Lalu, apabila dilihat anaknya sedang mencari tempat perlindungan, Nabi Nuh pun mengajak anaknya untuk bersama di atas kapal. Tapi anaknya menjawab, "Aku akan mencari perlindungan ke gunung yang dapat memeliharaku dari air bah." Nuh berkata, "Tidak ada yang melindungi hari ini dari azab Allah selain Allah saja yang Maha Penyayang." Orang-orang yang enggan menerima dakwah Nabi Nuh lahir berkeliaran ke tempat-tempat yang tinggi seperti Bukit dan Gunung Ganang. Namun bentuk air bah yang dahsyat naik sehingga ke gunung yang tinggi. Orang yang tidak beriman itu tidak mampu lagi melarikan diri dan akhirnya mereka ditelan gelombang yang amat besar dan dahsyat. Dengan perintah Allah, kapal Nabi Nuh berlabuh di atas bukit. Nabi Nuh dan kaumnya mengikutinya selamat dan dilapisi baharah dan inayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pengajaran dari cerita ini: barang siapa yang mengingkari perintah Allah, mereka akan mendapat balasan azab di dunia maupun di akhirat. Maka dengan ini, marilah kita sama-sama bersusah-susah dahulu di dunia seperti melaksanakan segala perintah Allah walaupun amat susah, dan insya Allah kita akan mendapat kesenangan di akhirat kelak. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.